Insung Maicham, November tarik 30. A thupi: Gingtu leh sual huat. Changtel: Amos bung 5 chang 14 leh 15. La hin theina ding un gitlona hilo, phatna chu hawl tau in; tichun, la gensa gual in Lalpa, sepai honte Pathian chun hun umpi ta'n a. Gitlona hua unla, phatna ngaina tau in; kulkot bul ah vaihawmna dik din tau in. Sual chu i doilo deu vek ua, sual do hi le i ut chiat ua. Midang sual do leh huat vang vang hi chu i bawl thei vek uh ahi. Sual i huat ding ahi chun mani leh i insung mite gitlona huat masak zel hileh zia gual lawm lawm ah sualna hi punglo mai thei ahi. Midang gitlona chu a na thei pen ah gawtna piak i nop zing lai un, i insung mite gitlona chu gawtna a tuaklona ding uh i ngaitua piak ham ham sek ui. Midangte sual bep hilo ah, mani leh insung mite gitlo le haw ngam gingtu i tamna mun zosiau ah gitlona chu tawm zel in a. Sual huatna nei diak lo ah mualpho lau gingtute hin i hinkhua i siam phat lo uh chun Pathian gam kêklian theilo ding i hiu. Zia gual ah chu i um zing uh leh zia lei ah hin mualpho lo maleu hin, vaihawmna ni ah sukmualpho in hung um tho tho ding i hiu. Lalpa chun phatna hawl ding ei tia, ama tawh kivop ding chun phatna i nei uh, i ngainat uh a poimaw hi. Thilphalo tawh i Lalpau a kituak thei ngai pua. I mimal hinkhua, i insungte, khawtângte leh sorkal tiang ah hin phatna lam ngaitua lo in thilphalo zaw hin ei zo sek a, diktat ah bawl ding i hi zing lai un, diklo deu ah bawl le khawk i sa sek pua a, zia chun Pathian ei naisak theilo ahi.